Dans ce nouveau chapitre, nous allons apprendre à définir des bordures pour nos éléments HTML en CSS. Donc les objectifs sont les suivants. Tout d'abord, définir précisément ce qu'est une bordure, découvrir et utiliser les propriétés CSS relatives aux bordures, découvrir les différents styles de bordures, donc savoir créer des bordures différentes pour chaque côté d'un élément et savoir créer des bordures arrondies également. Donc nous allons pouvoir définir en CSS des bordures de couleurs, d'épaisseur et de types différents autour de nos éléments HTML. Donc l'espace pris par la bordure va se trouver entre la marge intérieure, c'est-à-dire le padding, et entre la marge extérieure d'un élément HTML. Donc nous pouvons définir les bordures d'un élément de différentes manières en CSS, soit en utilisant les trois propriétés border style, border width et border color, soit en utilisant directement la notation course qui est border. Donc voyons immédiatement un premier exemple, donc créons immédiatement une première bordure pour nos éléments HTML. Donc pour cela on retourne sur notre éditeur de texte évidemment. Le fichier HTML est le même que dans la leçon précédente, il n'a pas changé. Et nous allons tout simplement commencer par définir une bordure autour de notre div. Donc on garde sa hauteur, sa largeur, sa couleur de fond. Et on va définir une bordure avec la propriété border tout d'abord tout simplement, donc avec la notation courte, border donc 2 points, et il va falloir indiquer donc 3 valeurs à notre propriété border. La première valeur correspond à une valeur en pixels qui va représenter l'épaisseur de la bordure, donc par exemple on peut mettre 5 pixels. La deuxième valeur correspond au style de la bordure, car on va pouvoir créer donc des styles différents de bordure, nous en reparlerons plus tard dans cette leçon. Donc pour le moment, on va se contenter d'écrire ici solide, ce qui va créer une bordure solide tout simplement. Et la troisième valeur donc, va correspondre à la couleur de la bordure. Donc par exemple ici, on peut mettre black pour créer une bordure noire. Et donc cette troisième valeur va accepter donc, des types de valeurs hexadécimales, RGB, etc., etc. Donc on enregistre et on peut également donc, d'ores et déjà créer une autre bordure pour notre paragraphe P1. En utilisant cette fois-ci les trois propriétés border width, border style et border color. Alors border width va évidemment donc prendre en valeur la largeur de notre bordure, donc on peut mettre par exemple 2 pixels ici. Border style va prendre donc le style de notre bordure en valeur, donc on va mettre encore solide ici. Et donc la troisième propriété border color va prendre la couleur de notre bordure. Bien évidemment, on peut mettre par exemple jaune, donc yellow en anglais. On enregistre et on affiche immédiatement. Donc vous voyez qu'on a bien une bordure noire de 5 pixels de large donc, qui s'est créée autour de notre div ici. Et on a également une bordure jaune qui s'est créée donc, autour de notre paragraphe. Alors là, c'est pas très visible car mon paragraphe était orange par défaut. Donc on va plutôt le mettre en bleu. Donc comme ceci, blue. On met à jour. Donc vous voyez bien maintenant la bordure de 2 pixels jaunes donc créée autour de notre paragraphe, donc une bordure de type solide. Concernant la valeur correspondant au style de la bordure et donc la valeur de la propriété border style, donc vous devez savoir qu'une bordure peut avoir 8 styles différents, donc on va pouvoir définir en CSS. Donc ces 8 styles, donc les voici. Alors tout d'abord on a la valeur donc solide qui correspond à créer une bordure tout simplement normale, c'est-à-dire solide autour de l'élément. On a la valeur dotted, donc qui crée une bordure en pointillé autour de l'élément. Dashed, donc qui crée une valeur en tiré, qui crée une bordure en tiré autour de l'élément. Double, qui va créer une bordure double autour de notre élément. Et donc ensuite, nous avons les 4 valeurs groove, ridge, inset et outset qui vont nous servir à ajouter des effets 3D à nos bordures. Alors faites bien attention car ces 4 dernières valeurs donc, ne sont pas encore totalement supportées par tous les navigateurs et par toutes les versions de chaque navigateur. Donc modifions un petit peu le style de nos bordures, donc le style des bordures qu'on a créé. Alors donc par exemple ici on peut mettre ridge à la place de solide, comme ceci, et on va également agrandir la bordure afin de bien voir l'effet produit, et on peut mettre donc à la place de solide ici dashed pour créer une bordure donc en pointillé cette fois-ci. On enregistre et on affiche tout simplement. Donc vous voyez bien que la valeur ridge nous a permis de créer une bordure avec un effet en 3D autour de notre div, tandis que la valeur dashed donc, nous a permis à créer une bordure en pointillé autour de notre paragraphe. Donc retenez bien donc, ces 8 valeurs qu'on va pouvoir donner à nos bordures, donc au style de nos bordures, donc les valeurs solide, dotted, dashed,
double, groove, ridge, inset et outset, donc tout en gardant à l'esprit que ces 4 dernières valeurs ne sont pas forcément universellement supportées encore par tous les navigateurs. Donc dernière chose que vous avez à savoir à propos des bordures est que le CSS nous permet de créer des bordures différentes pour la partie haute, basse, droite et gauche d'un élément. Donc pour cela, nous allons devoir ajouter les mots-clés top, right, bottom et left, donc pour haut, droite, bas et gauche, dans le nom de nos propriétés tout simplement. Donc on va prendre immédiatement un exemple. Donc tout d'abord avec la notation courte border. Par exemple, si on veut définir une bordure simplement en bas de notre élément, on va faire quelque chose comme border bottom, comme ceci. Donc on enregistre et on affiche immédiatement afin de voir le résultat. Donc vous voyez cette fois-ci que notre bordure n'est plus qu'en bas de l'élément. Donc on va également ensuite pouvoir ajouter d'autres bordures donc sur les autres côtés de l'élément. Donc par exemple si on veut rajouter une bordure à droite de l'élément, donc avec border right, par exemple donc 10 pixels. Cette fois-ci, on va la faire en groove et on va la mettre également donc en black. Toujours pareil, on enregistre et on affiche. Vous voyez maintenant qu'on a une bordure de 10 pixels de large sur la droite de l'élément. Et donc on va pouvoir créer des bordures différentes pour chaque côté de notre élément. Et donc avec la notation longue, il va falloir à chaque fois donc rajouter les mots-clés top, right, bottom et left dans le nom de nos 3 propriétés. Donc au milieu comme ceci, donc border top width par exemple pour définir une bordure supérieure, border top style, border top color, et on enregistre et on affiche immédiatement. Et donc vous voyez cette fois-ci que notre bordure n'est plus que en haut de notre élément. Donc faites bien attention, donc dans le cas où vous utilisez les notations longues comme ceci, il faut bien rajouter les mots-clés au milieu. Donc, et pas à la fin, donc juste après avoir écrit border. Et on doit donc séparer chaque mot par un tiret comme on en a l'habitude en CSS. Et donc passons maintenant au dernier point de cette leçon, c'est-à-dire à la création de bordures arrondies en CSS. Donc pour créer des bordures arrondies en CSS, nous allons devoir utiliser cette fois-ci la propriété border radius en plus de notre propriété border ou de nos 3 propriétés border width, border style et border color. Donc la propriété border radius va prendre une valeur en pixels qui va correspondre à la valeur du radius de la bordure, c'est-à-dire la valeur donc de l'arrondi de la bordure. Encore une fois, donc on va pouvoir définir des bordures plus ou moins arrondies de chaque côté d'un élément HTML en utilisant cette fois-ci les mots-clés top right, donc pour en haut à droite, bottom right pour le coin en bas à droite, bottom left pour le coin en bas à gauche et top left pour le coin en haut à gauche donc. Donc voyons immédiatement un exemple avec border radius. Donc ici on va supprimer cela, on va garder donc une bordure complète et on va rajouter donc la propriété border radius afin donc d'arrondir notre bordure ici et on va lui donner par exemple une valeur égale à 15 pixels. On enregistre et on affiche immédiatement afin de voir le résultat. Et donc vous voyez que notre bordure est maintenant arrondie donc d'une valeur de 15 pixels, donc l'arrondi fait 15 pixels. On va donc également pouvoir, je vous l'ai dit, définir des arrondis différents pour chaque coin de notre élément. Donc avec les mots-clés top left, top right, bottom left et bottom right. Donc pour faire cela, donc, on va ici supprimer également le mot-clé top afin d'avoir une bordure complète pour notre paragraphe. Et on va créer en tout donc une bordure arrondie en haut à gauche par exemple. Donc toujours pareil, on met les mots-clés juste après le mot border de 5 pixels par exemple. Et on va définir également une bordure arrondie pour le coin en bas à droite par exemple, donc bottom right de 5 pixels également. 5 pixels. Et on va également donc changer le style de notre bordure, car pour une bordure arrondie donc de 5 pixels, si notre bordure est en pointillé, le résultat risque de ne pas être très probant, on risque de ne pas voir grand chose. Donc on va plutôt mettre par exemple le style inset à notre bordure, afin donc de bien pouvoir observer encore une fois le résultat donc de l'arrondi de notre bordure. Et donc vous voyez bien maintenant que le coin supérieur gauche de notre paragraphe et le coin inférieur droit ont bien été arrondis, donc nous avons bien une bordure arrondie en haut à gauche et en bas à droite pour notre paragraphe.
Donc voilà tout ce que vous aviez à savoir sur les bordures, donc les deux façons de définir une bordure en CSS avec la propriété courte border ou avec les trois propriétés border width, border style et border color. Donc comment définir des bordures d'allures différentes avec les différentes valeurs qu'on peut donner à border style. Comment également définir des bordures différentes pour chaque côté d'un élément. Et enfin, comment arrondir une bordure avec la propriété border radius. Donc dans la prochaine leçon, nous verrons comment définir des marges intérieures et extérieures pour nos éléments HTML.